Ngamdjo mshukuriyani kubali mdjeri hadisi mbapvi leo, lawana ne hawa ya siasa ya twaifa iliyo pvanu ntsi dju. Risane ribaliye upvenufu harumwa baadhwi ya masuala ya uzisiwao, kada pvanu ntsi dju, kada harumwa dunia wakati unu. Haizo kayiri riandise harumwa honesa yili haina mndru ra dhwamana ra raiya yalamuhe harumwa ye hawa iliyo harumwa ye dunia leo, dunia ikao ye Komori ngedjihundrao. Ukaya rihana mazoweya pvanu ntsi dju ya udofikiri hama pvanu ngasina dunia hatru asishe, yezidjiriyo harumwa ye dunia kazidjarihusu, hau kazina ukana ndrongoo zidjo udjiri hunu mba zidjiri iho, iho tsi ndo rilio. Reka ndezaho uwade ulio harumwa ye dunia, reka ndezahe zatsongeziwa, holiho mashaka mihima zatsongeziwa no uwade uwo, hau zazidishiwa no uwade uwo harumwa ye dunia, ankiba, siasa, mkayo. Yapvo ika wadjibu leo ridje rihadisi mbapvi. Ngaridjuwao sontsi uka intsi yahatru wanazisiwa watiti wa wandru washashi na daraja ya ilimu ya hambwani. Haina ndzima yapvo itsodjotosha ike wo muhima wa ubuna tsahu harumwa ntsi, yeka ndo utiti, yeka ndo wandru washashi, yeka ndo umavudjizi, yo mihima mihuu. Sha wakati wandru djwa udjengeza mihima ya saya harumwa ntsi, ye dunia leo wandru waonao, owalona nvuu rangu waonao uka kapvatsi namna eka tsi ndo utsanganyiko. Walawe ye mashindano ye yatsona maana. Yekaya mndru wa siasa haswa ulo harumwa yezi yambe namna iyo, wandru ndzo dhwani ukaya pvo ketsu lazimu wake opposition. No tsi nde namna iyo. Tsika idjihwenda, wetsina janibu ilo kinyume. Yapvo ye ndrongoo tsi nde namna iyo. Sha, haina wandru, harumwa ye tarehi yahao, harumwa ezidjiriyo, harumwa entsi yahao, wahana wakati wo urantsi zitso muhimu. Waono ha uwadzima, wetsina ukaya, haina mndru harantsi ze fikira mshindzi zahe za siasa, wetsina uka mndru halawa ze faliki zahe za siasa, sha wandru waono ukaya, ngapvo ndrongoo tsa zinu, zinu zo muhima, ne ntsi kamili, ro wendesiwao, ro wendesao, ro wendesiwao, unu muhima wahe ntsi, yapvo esa iyo wandru kwadji ukana farka, zilo tafauti, yekaya, esha shughulisa wandru, ndo muhima wahe ntsi. Ngamdjo andisa ili ripvenuwe ndrongoo. Ndrongoo mzidjuwao, wafanyiwa nyitsaguzi za siasa, za sharia pvanu, baadhwi wakubali, baadhwi waharaya. Ze nyitsaguzi izo zizaya nyitsaguzi za uraisi zifanyiwa. Ro walo harumwa ezi leo, ro walo kinyume, warenge funvu harumwa ze nyitsaguzi izo. Sha pvo zapvira, ngapvo wamba wakubali na waharaya, wontsi wa Komori. Sha wakubali, ngwao pvamwedja ne dunia kamili, ha makungumanyo hantsi, kapvatsi ntsi leo, kapvatsi kungumanyo dzima harumwa e dunia, liharayao uka Komori ngapvo sharia, liharayao uka Komori ngapvo sirikali yazalwa ne sharia isho. Ulawana ne sharia isho, ze voti za uraisi na za saya ngazidjo ufanyiha omwaha 2024. Yapvo, Kapvatsi voti mwahani. Kazitsudungana na sharia. Kazitsudungana no mwendo wahe dunia. Yeka pvo ndo ka mabadiliho mwahani, ha mabadiliho ya nvuu. Sha ya voti izo ndraru. Yapvo mbidi iyo ibaki. Ehe, kapvatsi voti. Ye igozi sha nvuu ngashidjo ufa yentsi. Haina mndru ngudjo hukumu ye namna yeye yaonao, no mahala yaonao ye faida yahe ntsi iho iliyo. Ye mbidi yahe ezi. Waonao ka igozi sha nvuu tsi halali, tsi faida ne ntsi. Yapvo iyo nde mbidi, eka ngapvo mbidi nyindrwadji, ifikiriyo namna nyindrwadji, iyo dhwamana yahawo. Sha yapvo ye mbidi ya ukaya le djimbo, mwambo ndo le djimbo la mwaha 2021, harumwa voti, izo tsi ndrongoo za kweli. Yapvo izo zihisi. Sha kazidjarantsi, kazihisi. Ye raisi ne sirikali wabaliya taratibu ya ukaya wowo waondesao ye ntsi, sha tsi ntsi yahawo she. Tsi ilo na wandru wasaya, rawawandzao, rawatsuwandza. Sha wontsi wa pvanu ntsi dju. Haina mndru ngena haki yaho mwendeleo wahe ntsi inu. Haina mndru ngena haki ya ushuhuliha ne mihima yahe ntsi inu. Ye mbidi yahe sirikali, raisi wahe daula, ndo ukaya wandru wadje waone pvwadzima, wahadisi pvwadzima, waone leo harumwa ye mihima yahimiliya ye dunia, leo yahimiliya le bavu lahatru, leo yahimiliya mnantsi hama nde wahatru leo. Yapvo ngapvo ze fikira ye sirikali walo nazo. Sha idjo mkini haike ngapvo ndjema zindrwadji ziliona owandru walo kinyume nezi. Kapvatsi namna ya saya ya ufayi yekaya tsi ndo ukaya wandru wahadisi. Ye mahadisi yayo kayadjabalwa, yabulwa, ngatsahwao hata idje ikelele. Ngapvo mifano, ngapvo izo raisi yambao, sha ngapvo mahadisi na mikataba yatrwa mhono baina yonese ushahidi ukaya kena udjuwa leo sirikali ikentsi, ihadisi, ifikiri, ikate shawiri, wiyo she, sha ngapvo na miva ya saya na wandru wasaya wahe ntsi, reka wa siasa, reka wa hazi, mabahazazi, na wandrwadji, owandru wao nge ladhimu watsange nyontsi, mshuhudia uka Ndzuwani, watriwa mkataba wahe mahadisi, mkataba ili urasmishe, wahe mahadisi baina yahe sirikali na owandru wa hazi wafanyao itso ani hazi za nafsia. Wo mkataba watrwa ndziani ne raisi, ne waziri wahe mali, ne waziri wahe akiba, ho ntsini mo uvirilizi wahe raisi wa daula, zafanyisiha Ndzuwani o wakati rafiki. Ye taratibu nda ila wiyo, idjo ka shwabaha, yekaya ze janibu za siasa zilo kinyume, wandru wadje wahadisi. Wetsina shaka, ye mndru tsukubali uka ngena, ngapvo raisi, apvo kana udjo wahadisi na raisi, yatsuamini uka nge. Zo ndro, sha ngapvo sharutwi za utsonga wandru wadje wahadisi. Yapvo, ye mbidi iyo, yo ndzima. Ye mbidi ya pvili, ihusu ye siasa. Uhusu ye raisi wahe daula, ye mihima mihuu yahe ze ntsi pia, ye yahatru haswa, leo ngapvo muhima wa maendeleo, wo ndo wa handani. Ngapvo muhima wa utulivu na mwishiliano, wo wa pvili. Sho wahe maendeleo, bayi kwa wo ndo wa handani, sha wo kwa udjihwenda, wetsina, wo wa pvili. Kapvatsi namna mndru yadjo udjuwa ufikiri maendeleo ya ntsi, wetsina utulivu na mwishiliano wo ntsi dju. Na mwishiliano, yo tsi mpaka ike wandru wakubalianao ze ndrongoo pia. Sha ye mishindzi yahe ntsi, wo mkayo wahe ntsi, ye faida yahe ntsi, izo wandru ishiliana. Apvo ngeni mndru hakana ukaya, mimi ngamfikiri ho waswili ye faida ila, mndru ngupviro ho mumeni, pvaye olamba ukaya, asha, mndru ngupviro ho msheni. Haukaya ikawaida. harumwa e dunia, harumwa wandru wendelea usoni. Ye mivurano ya ezi na janibu zilo kinyume ne ezi, yoyo uka mivurano ya barnamaji. Woyi haonesa ukaya, mimi ngamina ndziya tsainu ye mvili yahe sirikali. Wafanyiwa mkontsi wa Paris, wahulwa ne waziri wa heze habari za pvondze wa Paris. Omkontsi uwo utriya tamaya ya laki zihwi mengo mine za dola, 4 milliards, ya ladhimu zidje zisaidie wo mwendeleo usoni harumwa e miva ya maesha na hazi yahe ntsi yahatru. Ngapvo wadjeni, makungumanyo, mashirika, wandiso tsaha wahundre ze faida izo. Ngelindao Wakomori wadje pvao watsahe. Hauka wandru walo na mashirika hunu, watsilinde uka leo, wake mndru djoka Ulaya, yadje yambe mdjo mfanye poulailler, mfano, anya mwandzo nilele nkuhu, Komori, na pvala ngapvo Wakomori wadjo shinda, hau ulozi, hau ndrongoo za saya. Izo tsi ndrongoo, ngapvo wandru wadjo amba uka ye conférence izo ndrabo, hata pvo wayiona, yapvo wandru wao watsina shaka ngwadjo amba hata ze mali izo, izo ndrabo, na izo tsi ndrabo. Iladhimu, iyo nde mbidi yahe sirikali, harumwa e faliki ya maendeleo. Ngandzo mali, ye mali iyo, ngapvo ntsashi idjo hundriha pvanu ntsi dju, na nyindji idjo hundriha na matajiri wadjeni wadjo hudja. Sha wao kwawadja, harumwa wandru ikao, kwatsu wafikiana, kwatsu rwaliana, harumwa mahala ikao, kapvatsi amani pvo ntsi dju. Yapvo, le suala ilo, ye raisi ngulambo daima, uhusu ye amani, lazima riredjeyi, rilambe, ili haina Mkomori, he daraja yahe, yafikiri waye, he nafsi moya yahe, o mahala ye faida yahe Komori yiliyo leo. Mashindano ha ubundo lahe ntsi. Karitsuamba ukaya wandru wadje watsanganyihe wontsi, wake hama magondzi, wapvoso mahala udzima. La. Harumwa e maendeleo yahe ntsi, harumwa e amani yahe ntsi, harumwa o mvukisho ye ntsi, ye bidi iyo, ze farka, ndo huziso Wakomori, yekaya yidjo uribaliya mashindano. Rishindana maha 45. Wandru wendji, warangaliyao hama wandru wapvondeo. Leo, iladhimu, wandru waheze, ye ntsi yo keundwa ha kufuru na dola uso. Kapvatsi ntsi yenda usoni, ba wo dola pizana, walo ne ezi, no walo kinyume ne ezi. Ye ntsi yo kendesiwa ho ndziyani. Kapvatsi ntsi, hauka wandru renga mifano harumwa e dunia, kapvatsi ntsi ye siasa yavuriziwa ho ndziyani, yamba yende usoni be siasa iko ndziyani. Ala kulli hal, ye mndru utsudjuwa uha mnazi, ye ukubali uka kadjuha mnazi. Ye mndru utsudjuwa ubala gari, ye ukubali uka kadjuha ubala gari. Sha hadja ngwamba mtsi dju pvanu ni mndru udjuwa endese ntsi. Na iyo ndziro rano ubala gari. Ubala gari, dakika 25 mndru adjo fundishi, eka ina itswa shangu, ariye msubu. O wandru piya, wo udjuwa ubala ntsi, wo udjuwa akiba, wo udjuwa amani, wo udjuwa msomo, wo udjuwa ze ndrongoo za baki, na yapvo, hama staajabu mahuwe kaumuzisa uka wo udjuwa ubala gari yeka djubaliya, yetsu amba uka mi tsidji. Ngapvo wandru wadjuwao, na hodjuwa ubaliya ntsi, izo tsi diplôme. Ngapvo uzoevu na fikira zitsongezao na mazoeya ya udjuwa ubala ntsi, uka yo mihima, pvwaliyo wandru washughulihao niyo, daima, trasi, mtsana, djioni, masihu, na wandru ikao kwatsu shughulihao niyo. Ye ntsi yahatru, kena udjuwa henda, hama ndeheli ye mabangwe yahatru yakohenda. Iyo, watrangazadji, ilazimu mheze, hadjumba pvi ye daraja ya mahadisi yahe siasa ne le bundo lahe ntsi. Haina mndru yatsitso hamba, haina ndrongoo yandzao. Pvala harika wadja mndru wamba ni Mportoki. Yo tsi kabila. Sha ne Mportoki, wo nde mndru ufanya n'importe quoi. Yo nde mndru wo, yo tsi kabila, wo tsi mdji, sha wo ye ufanya haina ndrongoo yatsodjo ufanya yawe, nde namna iyo. Eka Ngazidja amba mfuatsi. Yapvo, leo, wananyasi watrangazadji, na no wandru wadjo urishiliya. Rivumbuwa linu mkontsi wazaya tamaya ya laki zihwi mengo mine, miliari 4 za dola, washayi. Ngarishiyao sontsi, ngamtundao haswa nyinyi, mwishiya, reka watrangazadji wa dunia, reka mashirika ya dunia, yavumbuwao uka ye yakini ngiyo, hau ye tamaya ngiyo hadju ya uka ngapvo gashi na gazi Komori. Sha ye neema iyo, ngapvo wandru za wangamiza, ye wandru ikao ngasi takriban, eka e Maore iredjei, ngasi takriban ndo wandru walo Marseille. Ye shidjo urifayi mashindano, eka ndrongoo dja izo zitsendo dja maulu. Hau ndo uka ngariwafikianao, harumwa e faida yahe ntsi, lazima ngamredjezo ndro yapvo, lazima wo mwendeleo usoni wa ntsi, wo mvuko wa ntsi, haina ndrongoo ndjema zidjiri harumwa e ntsi, ngapvandzao wake djanibu zilo kinyume. Yo lazima zikaye. Ye sharia shahatru shende usoni. Hauka ye dhwamana wahe djanibu zilo kinyume, ngena hazi yahe sharia mshindzi. Hahantsiwa ne sharia mshindzi, hata ya lazimu yalipvwa ne sirikali. Yadoreme sirikali. Yapvo mbidi iyo ila wataradu. Apvo nge, badala yahe mashindano, he mabangano, ze kufuru, raisi wahe daula nguparo wa Komori, haina mahala waliyo, na haina namna waliyo, wamwandzao na watso umwandza, waelewane harumwa e nukutwa iyo yahe maendeleo yahe ntsi, ne nukutwa ya ukaya ye maendeleo kana ukaya yekaya kapvatsi mwishiliano, utulivu pvontsi dju. Ndo utulivu pvontsi dju, haina mndru yakena ze fikira yeye yaziona, yadjo uzendesa. Ngamredjei nifupvise nimbulieni, ze voti za uraisi ngazidjo ukaya mwaha 2024. Haina mndru ulo na fikira yahe le bundo lahe ntsi, reka yaye mndru wa siasa, reka yaye mndru wa hazi, ye raisi ngudjo irenga he mihono yo mili. Kapvatsi namna ya hwenda usoni pvontsi dju hatru, yeka sontsi karitsuelewana harumwa ze faliki zidjo ubalia faida pvontsi dju. Ha muhtaswar, izo ndeze ndrongoo ye masuala, ngamdjo uzisa ye masuala harumwa haina mva yapvo, ngasina owindji dakika 20 wa ujibu ye masuala. Marahaba. Naam, be. Wedila mshangamo. Ikatsele walo, muswanifu wa conférence ya leo, uka raisi ngu invité ze janibu zontsi pia, wake wadzima. Harumwa le bundo lahe ntsi, beke mliko kweswa ngo pouvoir. Ikatsele walo le message muhimu ya leo. Sha tsikana ni leo ndo ukana, wanu ze janibu zilo kinyume na yezi wonesa ukana, raisi katsushinda ya garantisse amani iyo kana ze janibu zilo kinyume na yezi owindji wao leo, kapvatsi mndru ulo na nafasi ya wastahiki. Ola zila waeshe, ndo zungudi namna yastahiki, na wasaya sha, e madhwamana wao, ena mndru ha, andja mbaba na bamia, ola haluwa, ne mahakama, ola, ani, namna djo, ndo djo kana, roho ya udjo wakentsa na mahadisi, na yapvo, opare mahadisi, oliho ndao, katsustehi izo yambao. Usungu wapara leo, hadja wapvitsi hunu, wapvitsi hunu. Na suala mtiti, umungania, wini ntsende ntiti awe harumwa ye débat. Kuishia djana ye procureur wa ye jamhuri. Atekeleza ukana, ngumete en garde, ye opposition ukana, ngapvo nusu yahawo ndo mliyo hanu za nyigangi, watowe raisi, wazamba, ngo, procureur azambe, masuala mada mna lengeje, na hunu, walo Farantsa, opposition walo Farantsa, walo sa ukana, pvanu le 23 novembre, walinda ya ukana, Rais Azali ya convoqué collège électoral. Wako tsena mahadisi. Mahadisi madzima, Rais Azali ya rohe, 2021, turende Ndzuwani nini, Beit Salam, makana mambo ya renga, oje ne opposition. Opposition wa capté iyo ya. Ngamdjo harumwa la handani, ba ilo ngalidjo dara, kambo za ugangi na kulli hali. Shile ulemengu wa ngwali. Ngamdjo kanda fanyuka, pimba, na ara. Tsidaya, yo ndizo mtsahaoni, mheze mahadisi, ne mashida, ba tsaha ma journaliste. Procureur. Apvo mdjeza procureur. Ukaya, ye daraja ihe hadju. Raha hunu, kapvatsi mndru yafungwa ba afanya ipvi. Lo tsi dhambi harumwa sharia shahu. Lo dhambi harumwa usilamu, ufanya masai. Sha harumwa sharia shahu, kapvatsi. Apvo izo, zo tsi ndrongoo, aridi procureur, yo nde mahakama. Yeka hafanya ndrongoo zitso lazima ngamdjo amba ika kadja duni mahakama. Yo, embidi iyo, yeka procureur hamba, uishiya ukaya, ngudjo ka ufunga wandru ba, wafanya masahiri, zandani ngandzo aparise mwalimu, yahakikisha ni izo tsi ndrongoo ridjo kudja. Yo nde ya haya. Sha zinu, zaho kaya, o wandru wafungwao ha siasa ba. Pvanu, nari wafikiane ndrongoo. Yeka ulapviza mndru. Yeka hwendo uwa mndru. Yeka hwendo djuruhu ye daula, yo ndrongoo ya mbali, yo tsi siasa. Iyo kapvatsi mahala, harumwa ye dunia mndru yadjo zifanya, yarantsiwa. Hau rionesiwa, ye ntsi ndzima, harumwa ye dunia, ikao ngodjo djuwa ulapviza hayini wandzao, ngodjo djuwa urenga hayini wandzao, ngodjo djuwa handza ufanye kudeta, ngodjo djuwa handza aliubuliwa, ha isimu yahe demokrasi. Zo ndra. Kayitsi iyo. Apvaha yinu. O wandru wao, yeka hatsahwa ne mahakama, ba ngutuhumlwa na ndrongoo, iyo ndrongoo ni ndrongoo. Sho wandru wao yatsaha mahadisi. Hauka yeka mndru atsatsa yo ndjini yao pvanu mana tsudjo enda rengwa. Zo tsi kweli. Umdji mdzima ulo pvanu ulo na mvura ne sirikali ya. Kapvatsi, kapvatsi. Zo ndrabo. Hatsudjo enda rengwa. Eza djo djiri zidjo djiri. Iyo ndzima, yapvo ye mbili iyo, ye wandzo, ya hadisi ne sirikali. Ye miwango ibuwa. Izo ndrabo. Ekaya ndo wandru wamba ukaya le 23 novembre. Ilo tsi djibu raha wedja uzisa. Kapvatsi voti 2021. Yapvo wao ndo wadjo uona. Wao Wakomori. Ngapvo Wakomori wamba kapvatsi voti. Sha pvanu eka voti, eka wao wambao waparwa collège électoral. Yapvo ngwastehiyo sharia. Pvanu, yapvo wakubali uka ngapvo sharia pvanu, udjo ka iparana. Nde rais. Yapvo wakubali uka nge rais. Ye uhavote wadje. Wabadili ha sharia pvanu. Yo ndizo natrende nahamba, nitrende ze ndimu tahono. Ukaya, pvanu, ye sharia shivotiwa. Ngapvo Wakomori wakubali na waharaya. Yo waharaya waonaonana, nde opposition ya dini. Yo wakubali, nde makungumanyo ya dunia pia ne ze ntsi za dunia kamili. Ala kulli hali, ngaridjo ka ufanya ndrongoo zitsiyo harumwa dunia. Sharia na raisi zakubaliwa ne dunia, ze ntsi pia zilo harumwa dunia. Zakubaliwa ne Jumuiya Madaula. Zakubaliwa ne makungumanyo ya Afrika. Zakubaliwa ne makungumanyo ya heze ntsi za Kiarabu. Eyapvo, esa iyo ya sagiri ndo. Nde yakubaliwa ni wao pia, hau nde yamba uka mi ndjakubali yapvo tsitoshi. Ba ndjakubali mi sho. Mbapvi hanu ndaya. Sha, le suala. Kapvwana uka convocation, ani kapvwana uparo. Wandru wadjo kaendesa voti le 23 novembre. Kapvwana uparo. Hauka kapvatsu nindwa pvafanyiwa voti za uraisi, omwaha ujao ura mkati. Haina mndru ngena wo udhwamana wahe. Reka ye mndru wa siasa, reka ye raiya, reka mndru wa siasa ulo kinyume, reka mndru wa siasa ulo harumwa ezi, haina mndru ngena dhwamana yahe. Yaone ezidjo mfayi waye, nezidjo mfayi yentsi. Eka zidjo mfayi yentsi, igozi sha nvu, yo dhwamana ya mndru, si kartwamini izo. Kartwamini. Sha, yapvo le suala ngilo penufu. Zihisa, iyo nde namna. Na pvanu, ngamredjeyi sisi ndriye ndro yapvo, wandru watsihadaye wandru. Ukaya, ye sharia sha Komori, ye sirikali ilo Komori, hau ye raisi ilo Komori, kadjatsukubaliwa ni baadhwi ya Wakomori wamwandzao bahi. Sha hakubaliwa ne dunia pia. Ehe, ngeye umharayo hahimi ndapvi? Hahimi ndapvi, ndaye nalo. Ye Mkomori ni Mkomori. Haharaya tsikubali. Ele dhambi yalo nilo, we hara le dhambi lo nilo, wanakubali. Iyo nde namna wandru wako upvimisa. Pvanu hayini sirikali ya kantsi, hayini sharia shavotiwe ndrongoo ya handani, yo utsaha zentsi, ra majirani, ra zindrwadji, ra makungumanyo ya dunia, wakubali. Union Africaine, makungumanyo ya hemba le bavu lahatru, Union Européenne, Nations Unies, Ligue des États Arabes, owandru wao, ne zentsi zilo no wandru wao pia, wakubali. Ehe, iyo namuzise. Namuzise owandru wao. Ye wahimi ndapvi, ndaona ndo. Badi, hotsaha utriye fidjo kontsi dju, yo kutsina haja na utsaha wandru. Yo, wewe nde urengwe dhwamana. Yapvo iyo, ye mbidi iyo, amdhwani, ze ndrongoo ngizo mbenu. Na. Ze karti kinyume mwezi ngwatuhumu ye raisi ukaya hakadamize na hadisi ya Fomboni. Halafu, yaone yakahonesa kawango ngwadjwenda hata waidi yapvo 2021. Kandza djue djawabu la Beit Salam, eza sa ngarishiya ukaya wapvehwa maamiseri pvanu, ikao ili zanshiya, ngapvo wala Afrique du Sud, wadje washeleze ze raisi ukaya kana udjuwa huendelea hata odjumwa 2021. Kandza djumba eka mahadisi ya madayo yafanyiha, yapvo yao yafanyiha hunu Beit Salam. Nge, kandza urahatifu wa. Marahaba, marahaba. Yandani. Ze accords za Fomboni. Kazo nde zivunga. Ezo ngizo atandi. Zikaya, wavotewa sharia mshindzi. Shirumilwa maha 15. Ze accords izo ngizo djumwa sharia toujours. Pvwafanyiwa maha 15 ya sharia shavotewa, shakana raisi na sirikali na mawakala na mikontsi ya zisiwa. Harumwa maha 15. Shibadiliwa mwaha 2009. Badala maha 4 ifanyiwa maha 5. Ze accords zikapvo ukazidjaka. Wo muhima wahe accord iho uvumbulwa wo ya wengi, nde tournante. Ye tournante ngiyo haukaitsi. Ibadiliwa mwaha 2009 badala maha 4 ifanyiwa maha 5. Ye tournante ngiyo, badala maha 5 ifanyiwa maha 10. Isiwa shakana ye dira yasho harumwa maha 5, she isiwa shila ngashidjoka ne dira iyo maha, ani, manda mbili, maha 10. Sha ye tournante kedjatolwa. Nyontsi ngamzidjuwao yandzikwa, ngiyo yapvo. Eza badili hahindri. Badala ya uke raisi yatsaulwa rangu harumwa she isiwa shahe, nge yadjende yatsaulwa ne masiwa yabaki, leo ye raisi ze turu mbili, hau ndzima ngudjo tsaulwa no Wakomori pia, ro mwando, re mara ya pvili, yeka ngapvo mara ya pvili. Sha ye tournante kedjatolwa. Yapvo, izo ndru no wambe, yaani zikembe mfuka kedjatolwa, izo ndrabo kedjatolwa, ibadiliwa muda. Yekaya uwo ndo mshindzi, warwawa eze accords za Fomboni izo, yapvo mshindzi uwo kodjalawa, djapvo yaka kodjalawa, 2009, yentsu yabadiliwa. Yentsu yo mana yatsuka suka nayi. Uka mwaha mdzima, hawo. Yapvo apvaha, yaani mwaha mdzima, maha mitsanu, ni montsi. Ndrongoo ya pvili, wandru ndo wafanya hama pvanu, ye tournante iyo, yapvo uwo, ola yavotiwa ye maha ula ya handani ila, yapvo uwo ndaye hata maha 10, izo ndrabo ngeladhimu pvwake voti. Ngeladhimu pvwake voti, yapvo idjodjuwa uka ndaye, hau tsi ndaye, hadjodjuwa hwenda, hau yake kende. Ze ndrongoo izo Wakomori kwatsuambiwa, uka pvanu ye maha 2024, yapvo iyo ketsudunga wo yavotiwa uka ngubakiya, ngapvarewao voti, yeka hende yahundre, hau mngwadji yahundre. Iyo nde namna ze ndrongoo ziliyo. Yapvo, ye mbili, ewawo, eka wapvehwa ni Afrique du Sud. Waka ambassadeur pvanu Afrique du Sud hadja, entsi wa Azali yakawatsi. Le kungumanyo laheze ntsi za Afrika likayao. Elaheze ntsi za Ulaya likayao. Elahe le bavu lahe bara l'Hindi wakayao, warongowa. Yahe ze ntsi za Ulaya wakayao, e Nations Unies wakayao, warongowa. Eza kweli lazi. Kapvadjapvehwa mndru. Hauka tsi ndjadjo mbe hadjare ndedje. Kapvadjapvehwa mndru yadje yambe ukaya 2021. Haukaya owandru wao, wadjuwa uka pvwafanyiwa sharia pvanu, waka pvanu, wadjuwa uka pvwadjapvarwa voti za uraisi, waka pvanu, ngapvo walona mabalozi pvanu, ngapvo watsona, sha ngapvo walona mabalozi pvanu, kapvatsi waharaya ukaya ye raisi wahe Komori uparwa Azali, o wakati ule ndu. Apvo nge bidi iyo, izo ndrabo kapvadjadja mabalozi pvanu, na mbenji. Mana kana nzisi ya, mana kwa uzone sawaka, ngapvo ndjuki kwake hatwari. Nani djuwe nielewe, waka malezi ya mshawa na wakati wono, ni hawa ibadili. Haina usiku usha ngapvo suku ujiri, ndrongoo za limelika, ukasudungana, ni nyurambao, ama instabilité harumwa entsi. Nani djuwe, eba, honi hono wa, ikao leo, ngwahabiyo kana pvanu mwaha 21, ngedjo ka lazimu wafanywa voti. Eba, kaitsoka wandru wapviaza. Eba nyinyi ngamwona hatwari mbili, ya pvili, ngamdjoka paishe ngorongo sharia, au sharti mndru wa sharia hakutsa zila. Na pvanu Beit Salam, hau présidence, ngapvo wandru wa sharia. Hata wantsu wapvanu walipvwa mapesa. Wandru wanu mkadja paro ishiya warongowa eleze sharia uswambe, de hawa inu iliyo. Eba no watsoelewe sharia. Ya nyinyi mlo hunu au bale kailo hunu. Sha pvanu ntsufanya darasa ya sharia. Sha ze ndrongoo pia pvanu, zina wa sharia. La, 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 la. Ntsi darasa ya sharia. Pvanu. Ngamwongo ndrongoo ikao haina mkomori ngudjo shinda yaelewe. Wetsina uka hapviri harumwa likoli ya juu ya misomo ya sharia. Yinu ndrongoo ya uka pvwarwa voti, hau kapvwadjarwa voti, zirewa. Zikubaliwa, hau kazidjakubaliwa. Baadhwi wakubali, baadhwi waharaya. Yo wakubali, ngwaonaona ndopvi, o waharaya ngwaonaona ndopvi. Izo ndizo nakahamba. Iyo, karitsina haja na mwalimu wa misomo ya sharia, yadje yaeleze. Iyo isa yo ndo mahakama. Sha pvanu, yanu mahadisi ya siasa. Harumwa siasa iyo, ngapvo ankiba, mi ndjafanya économie. Yapvo mimi, ntsina udjo urongoa kati ndrongoo za filo. Tsi nde namna hiyo. Yapvo, pvanu. Mimi ndjamba ka ngapvwadjoka uka hatwari. Ndjaza. Ndjaza ba tsamba ka kapvatsi voti 2020 za uraisi. Izo ndizo nahamba. Ye mndru djoka handza namna nyingwadje. Namba uka uwo katsudunge sharia, shavotiwa pvanu, shakubaliwa. Narambe baadhwi yaho wa Komori, ne dunia kabili. Sha haralwa ni baadhwi yaho Wakomori waoche. Mbapvahanu ndayao. Apvo nge, izo ntsina udjibiliya mndru. Eka ngapvo mndru wandzo adjatre hatwari, yo shauri yahe. Yo nde namna yeye yaonao. Yo ndo mahala yaonao ye faida yahe ye ntsi ne yahe. Mimi ntsuamini izo. Na précision mtiti. Mara, ngodjo redjeyi. Ngamdjo enda harumwa suala djimwa djika. Mwanongo za husu sharia na nyitsaguzi. Nafikiri hama ze nyitsaguzi zinu zo halalishiwa ne baraza kuu la sharia, Cour suprême. Ngari ndzo ridjuwe ze fikira za Beit Salam ne le suala lahe ze voti za Moroni, haina usiku husha, zitsingo redjeya mali hadisi ya mshembe na huu. Usiku wa djana kwa leo voti. Le suala lilo Beit Salam ngalitekeleza odje, baina yahe wizara, waziri za habari za ndani, ne Cour suprême. Eli djwaba. Mkontsi mhuu wa sharia wa ntsi dju wambwao Cour suprême. Harumwa jumhuri, ani ntsi itso endesiwa ni mfaume. Sha wo wandru wendesao wako utsaguka no wendesiwao. Yekaya le tengwe ilo lirenge hatuwa, yo keshindaniha keredjeyi dingoni. Haina mndru ulo pvo ntsi dju, haswa nde ulo na dhwamana, ye ulazimu yatre ndziani ye hatuwa iyo. Hadjibiwa hau haibiwa. Sawa. Hadjibiwa hau haibiwa, ye hatuwa iyo ngiyo hudju mwalo. Yekaya ye Cour suprême yamba ndrongoo fulani, nde za lazimu. Reka mndru adjibiwa, reka kadjadjibiwa. Haswa nde ka nge dhwamana, yapvo ye ulazimu yatre ze ndrongoo izo ndziani. Uzamba apvo kapvwarwa voti. Izo nde zakautsahwa ne Cour suprême heli naelewa. Yeka zerwa voti zirewa, yapvo pvwabaki. Ye zirewe namna lazimu, yapvo bahi, yapvo zakautsahwa zifanyiha. Yeka zidjarewe namna lazimu, o wandru wakaushindana ndo wakaushitaki. Sha kuna udja unambie mimi, izo nakaulinda, ndo ukaya sirikali, ye Cour suprême warenge amri. Ye sirikali watre amri yo ndziani. Ye amri yo hindri, nge lazimu ze nyishaguzi zahe mera Moroni ziredjeziwa. Ziredjeziwa. Ndjakaya, tsiwono hama ndawe pvanu trasi, harumwa magazeti, tsiwono. Yeka zipviri ye namna zakaulazimu zipvire, izo nde za lazimu zifanyihe, yapvo nge lazimu wandru pia wadunge. Yeka kazidjapvire namna lazimu, o washitaki wakawanikwa haki ne Cour suprême, ngwao yapvo ndo lazimu washitaki. Sha ngamredjezo suala dzima, ili zipvenu. Haina mndru ulo harumwa ntsi ya jumhuri, république. Yeka le mkontsi hama nda wo wandru wambwao Cour suprême urenge amri. Ye amri iyo yo keshindaniha, yo keredjeyi dingoni. Ngamwendo hulana yapvo. Yenge wo wandru warenge amri wo ndo madhwamana wahe Cour suprême. Yenge watsoka wadje ntswa pvili wamba pvala rihwewa, ye amri wairenga djana kedjadjodjo uredjeyi dingoni. Inattaquable et irréversible. Ye arrêt yahe Cour. Yo nde namna. Haina mndru wandzo yake harumwa jumhuri, ye ulazimu yake ontsini mwe sharia isho, o wakati yadjiliwao, no wakati yatsodjika. Mwana mbeshe zi mfano kaye, wakati na suala, kawala we exposé. Sha pvanu ngapvo, Ndiyo, exposé sujet mbili yapvo, ngapvo siasa, sha pvanu ngapvo ye maendeleo, ukuriza apvo uhusu ye maendeleo, ya ukana maendeleo sholo ndziani, sha mndru ngono hama, randzi pvala hata na pvanu kapvatsi ubenufu wahe maendeleo yanu. Tsubaki harumwa pare, ikayao, ndo tsi mara handa wandru pare wontsi dju wanu, kapvatsi raisi adja wandru tuta pare, arukumbe wono kayo tsi barnamaji pare, ukana zo utilo. Mwenje kapvatsi raisi atudja wanu, atudja na groupe wanu. Sha, ngawanu ngo muhimu, ye conférence iyo ikao nge ndingoni mwaho. Ngamfikiri pvanu na mwezi mili rika utimizi mwaha. Randzi conférence inu yafanyishiha. Sha kapvatsi hata, pvanu kwetsoka yontsi ya ndziya ndziyani, harumwa ze ndrongoo zinu, au dalili ze ndrongoo zinu. Amba ngapvo mali yapvo, sha kapvatsi wafanyiha kampanya, kamngono hama sirikali ngwao harumwa kampanya. She zitrendwa raha kazitsundja ndziani, kinyume, o waka pvanu, ndo wano ng'ondo zao. Ngamdjo neka mfano, Armada, o ndo waka pvanu, o sirikali wadja ndo waro eba kwadja stehi mikataba hao. Epvanu conférence inu, la tsigaba la hilo ndo wa Komori, eba nde kampani, wita ondziani, ya udja harumwa emidji ikayao, nusu ya wandru ngono soka ne sirikali wa échoué harumwa e kampani ila ukana kedja ka usensibiliser wa majeunes, sha wandru mababa, wame harumwa, riziono harumwa mabudjile, za kadwa bidi. Nungo na me sirikali zo wamba uka tsuzi tsa ndziani. Mdru dja mfano harumwa ze, wa use corona inu, wa duwana actualité. Sirikali warenge hatuwa ya ukana kapvatsi ruhusa ya utsanganya mdru mwa rumengo misanu pvahanu. Sha ka wandru wandzo wangadi, wandru warwariyo hatuwa ile sirikali, wa, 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 wa. Watsanganya 200, 200. Ewa nu, message ile sirikali mbeshe yao, ye maraya harumwa izo mamba izo mtandao. Ya wa usabe utube yao. Ani ye namna wewe uonao ze ndrongoo. Pvangu amwambo ye namna zili. Montsi, usiku wa djana, uwo. Ye waziri wa heze habari za pvondze. Hakautsa mhono, nde wahatru. Hakautsa mhono, na yene ye waziri wa heze habari za pvondze za Maroc. Uhusu ye mikataba, haima ze projet. Ze barnamaji, ye délégation ya Maroc, ikao iyo nde yaka nkuu Paris, wadjitamka uka ngwadjo hwindjia. Usiku wa djana, ye waziri wa, na pvanu, tsidja mwambiyo wandru ukaya, wandru wa mundantsi apvo maha 30. Au maha 10. Au maha 5. Ko udjwamba mwaha. Zo ndrabo. Hotsopanga barnamaji idjo heleya wandru wadje waishangiriye hau wairentsi. Wo ushashi mwaha. Wo mndru yenda hangwiri, ulo na wadjizi, hopange barnamaji idjo ka ukubaliwa ni wadjeni na ye barnamaji ifanyiha. Le bundjilio lifanyiha. Ngapvo wandru wadjitekeleza harumwa dunia kamili. Yeka ngapvo wandru wadjitekeleza harumwa mkontsi ya madaula, ngapvo wako hudja, ngapvo watso hudja. Ngapvo watsukapvo wako hudja, na wakapvo wako urudi, yo namna ifanyiha. Uvumbwa apvo, owaroha. Sha kudja vumbwa yaka uta mkataba djana yaka hudja. Yewo, dawani, ubale tsitso lidzima. Tswangala ilo uonao, tsa uo uone. Sha kudjamba, umkataba watru wa djana. Andi hwamba ndrongoo, ikao ala kulli hali. Oka ufanya pare iyo tsi muhimu. Wamba, zamba apvo yapvo ni mndru yadja fanya pare, wafanyalo. Wahasangia lebu. Wala kapvadjadjo ka maendeleo usoni pvwatsina pare. Kapvwana uka maendeleo usoni pvwatsina mwenje. Yapvo ni yadja hatro mwenje. Sha ngapvo wafanya mwindjira hana kutsufanya. Yo nde namna iyo. Sha hayini yafanya, yatra mwenje, hasaidia omwendeleo usoni. Hayini yafanya ndzia, hasaidia omwendeleo usoni. Hayina yatsufanya, yapvo apvaha nariredjee. Enge ritso wafikiana uka pvanu ngapvwafanyiho ndzia. Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, Ngazidja, Moroni. Yenda mbiye maraiya walo Mirani, uka intsi ndrongoo, intsi lizo mwaka ulinda, zindzia zinu kazina umfaini, ye lapitali ya El Maarouf, yilindwa ona na chambre 300, yo tsi muhimu hata pvala ketsuwaho, izo ndrabo ketsuwaho. Kapvatsi mashinwa yapvo wayiwahao, kapvatsi mpando ziheyao, ze ndrongoo izo pia izo ndrabo, hata mafoto yala, ya heze para za Ndzuwani, zila mafoto ya Rwanda, ani kapvatsi zila ndrabo, ye para yatriwa Mitsanuli udja Moroni, kedjatriwa, yaitiwa Moroni, hwenda Fumbuni ketsutiwa. Yao nde mashindano ridjoka ukana. Yapvo rendenda. Haurambe yafanya izo kadjafanya ndrongoo. Yerilanda. Yerikanda. Hayina mndru yadja pvanu, hatriya le bwe lahe. Ngeladhimu wandru wazowe ukubali uka, wola hahantsi ndrongoo fulani. Woyi hadja nguhontsi ndrongoo fulani. Yesa ila ndo wandru wako udjuwe shabaki. Sha eka ridje riharaye, yezifanyiwao, riharaye, yezafanyiwa. Keka Muhammad Ismail amba leo mfumne, yapvo na riharaye be yamba ndaye. Pvao wasaya wambe uka be sha amba leo yahowa, na ritsokubali be yamba ndaye. Yo tsi nde namna. Ngamumparoni tsena. Namheze mashindano daraja ya uka ritsionehe wandru wa pvao ndeo. Ngarionao ze télé, ngarionao namna wandru wahadisiyo. Ye masuala, le suala linu, walivubua apvo la hunono. Yeka ngapvo wandru he kiasi yahawo. Utsitsahe nyantsu, irwawe mzigo wadjoralwa ni ndrovu. Sha eka yangapvo wandru wazingara le suala linu, waligharimia, wetsina utsaha raya ralikume, ye Komori udjo iwaza. Farantsa wafanya e chômage partiel, waifanya mafungu 84. Ye hunu ni mndru yaka hazini kadjatolipvwa 100%. Izo zamba. Yo tsi daraja hatru, yapvo, narendelee. Ngapvo maendeleo, ze projet zinu, mwanama Ubeidi, izo tsi za ndrabo. Sha zo na wakati. Ngapvo wandru, walio mvantsini pvanu, wazitsahao, sho wendji wadjeni, watsu mdjini hatru. Waelewao, watsahao, iyo nde mana wa Komori, e mana raisi, yapara yasinye mkataba, biye mawaziri wasinye mkataba, na ina mabahazaze, matajiri wa pvanu ntsi dju, mongoni mwa izo, walamuhe ukaya, na wadji watsahe mapesa, yao ya utsawa. Yao yo kakantsi yadolinda wandru. Yao yo utsaho, ha mipango, ha mwendeleo, wa matajiri, nwadje watsahe, sha ila tsi projet ya ndrabo. Yo ndrabo hama nde wandru wakambe conférence kena kaufanyika. Yo ndrabo kena kaufanyika hapara. Yo ndrabo, wandru wano ze ndrongoo izo. Yo ndrabo, e waziri wa heze habari za pvondze Mfarantsa, kadjadja yaibua. O wandru wao pia watsuka undjiliana wambe ndrabo. Ala kulli hal. Tsi nde namna iyo. Apvo nge, ye muhimu, ye muhimu. Ramba, ye namna ilio. Ngapvo maendeleo, ngapvo utulivu wa ntsi, ngapvo taratibu ya ubula, ya ubua, haina mndru wandru hadisi, wambe ze ndrongoo zahe ntsi, haina janibu yalio. Apvo, yo nde ze habari. Onge. Wala mbambani, sha wamba tsi use masuala, wala. Amdjibwilwe bayi. Kamba iza ndrongoo za mbele mbambani. Yo mengoni mwa ze ndrongoo randzo rizoeye, no ntimizia. Baadhwi wamba ukaya ye mndru fulani hadungwa mbambani ba havumbua ndrongoo fulani. Baadhwi wa mdjini ho wamba izo ndrabo. Ze ndrongoo izo kazidjadjiri. Ye mi nawe ratsuka mbambani. Wo ridjo mkubalini. Unamwona bala zindru ya roho. Eka. Eni mndru abala zindru ya roho, hapvo ngwapvo kwe. Ndjamba wa mndrabo uwo, idjo mkini haike kweli yende ulo na haki. Ike hatolwa, sha idjo mkini hatsena ike tsi nde ulo na haki. Apvo no kwa mada izo, kaiririziye ze hukuma za kimidji harumwa milima ya Mandiyo. Rizibuliye mahakama. Lifungu la sirikali hila na mwana. Ndo ufanya ye mahakama wa hukumu ze ndrongoo izo zitsimire da. Yo nde fungu lahe sirikali. Ndo ufanya ukaya, wamba wadjiri ndrongoo hama nda izo. Ye mahakama itunde. Heze ndziya zahawo za utunda. Ye yafanya nayi, yeke mndru woyi hadhulumishiha. Ko udjwamba uka hendo dhulumishiha na ene mbeu. Yadifanyilwa. Eka hakamba ndrabo, yahukumulwa. Sha utsilinde, rami rawe, rishiya, mi ndjenda mbambani. Ntsudjuwe ka we hwende. Ndjenda. Sha sontsi ni mndru akubali, mimi ntsina nakubali. Ntsudjuwa. Ya kiislamu amba kaudjilwa mndru amba ndrongoo. Ndrongoo hama nda izo, mndru tunda rangu. Ndjafanya utundi. Yapvo haina mndru yapvo, idjo mkini haike ngena haki, idjo mkini haike katsina haki. Reka ndo mdji wa Mbambani, idjo mkini haike odo atsungo ukaza uwo. Kalizi, idjo mkini haike mndru uwo, nde yakaza waondra. Kama sirikali ngam encourager umane na nkoli. La, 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 la. Kazitsubuliwa. Ngeladhimu ye mahakama izingarwa itsahe ze ndrongoo izo mnofu wahazo, ye yafanya nayi yahukumulwa. Sha utsidje, ba leo ngizo Mbambani kazitso mdjini yaho, kazitso mdjini yaho. Hudja wambe ni mndru djo kwa godoro hashemeza, yapvo yende ulo na haki. Hau pvo, wambe ukaya, baisha harwa godoro, yapvo katsina haki. Tsi nde namna iyo. Tsi nde namna iyo. Wotsofanya ama ukaya kapvatsi midji wakorenga hukuma za tsunami. Zo udjo ukiri. Yeke mndru wo ngena haki, ye sirikali, ye ntsi, ye maraiya. Hayina mndru mo pvanu ntsi dju nge lazimu ambeshelee. Haswa ze ndrongoo yaziwaniye eka ngena haki. Yeka katsina haki, nge lazimu yadabishiwa, yatsitowe mifano hama ndayi. Assalamu alaikum. Ezi hafla za sirikali. Na dakika mdzima wa Shifarantsa, uwe na question la Shifarantsa. Mara, micro.